Shımbay rayonında muzıka mektebinde bos jumıs orınları yarmarkası ótkerildi. Búgingi yarmarkaǵa Shımbay rayonı hákimligi, rayonlıq prokuratura, sonday-aq medicina birlespesi, Insan xızmetler orayı menen birgelikte rayonımızdaǵı jumıssız bos otırǵan hayal-qızlar bul yarmarkaǵa qatnastı. Barlıq rayondaǵı barlıq 22 máhálleden usı jumıssız otırǵan hayal-qızlarımız, sonday-aq migraciyada ketip, qaytıp kelgen, shet ellerge shıǵıp, sonday-aq qorǵanıw orderi alǵan qızlarımız benen, bárshesi menen búgin úlken sáwbetlesiw alıp barıldı. Búgingi migraciyaǵa ózleriniń sol bos jumıs orınları menen qatnasqan barlıq mekemeler de júdá nesi menen qatnastı óziniń, sonday-aq bul qızlarım, jumıssız otırǵan hayal-qızlarımızdı máhállelerden 50den aslam hayal-qızlarımız bul miynet yarmarkasına qatnastı. Bul miynet yarmarkasında bunnan basqa da bizlerdiń alda qoyǵan rejelerimiz bar. Házir kúnniń ekinshi yarımında bul hayal-qızlarımız benen, usı migraciyaǵa ketken, búgingi miynet yarmarkasına qatnasqan qızlarımız kúnniń ekinshi yarımında rayonlıq medicina birlespesi menen birgelikte shólkemlestirilgen medicinalıq kórikten ótkeriw ilajları da ótkeriledi. Bunnan maqset ne demekshimen? Húrmetli Prezidentimizdiń, el basshılarınıń hayal-qızlarǵa degen húrmet-itibarı, bulardıń hár biriniń shańaraǵına qaraw kerek, turmıs dárejesin jaqsılaw, bul biziń birinshi wazıypamız bolıp esaplanadı. Usı shıǵıp sóylewimnen paydalanıp, gúllán xalqımızdı kirip kiyatırǵan Jańa jıl bayramı menen shın júregimnen qutlıqlayman. Sonday-aq, usı elimiz tınısh bolsın, xalqımız abat bolsın, usı hayal-qızlarımız hámiyshe shańaraǵında baxıtlı bolsın. Húrmetli Prezidentimizdiń "Eger shańaraq baxıtlı bolsa, hayal baxıtlı boladı" degen sózi, bul júdá úlken áhmiyetke iye. Sol ushın hayal-qızlarımız shańaraqta ana aman bolsın. Saw bolıń. Men Nakipova Venera, Shımbay rayonı Qarakól mákan puqaralar jıyınında jasayman. Usı men búgin usı Shımbay rayonımızda miynet yarmarkası shólkemlestirilgen. Bul qızıqqanım sebepli keldim, usı bos jumıs orınları bar eken bul jerde. Bári menen tanısıp shıqtım birme-bir. Maǵan unadı, jaqsı. Hám psixolog, sonıń menen birge psixolog másláhátine de miyasar boldım. Kórisip, maǵan unadı. Minnetdarshılıq bildiremen bul psixologımızǵa da. Hám sonıń rayon basshılarımızǵa da, rayon hákimligine sol shólkemlestirilgen, sol miynet yarmarka shólkemlestirilgen. Sol hámmesine raxmet aytaman. Hám minnetdarman bárine.